along akimi Karbi Traditional Music School kangpupon. Rongthom arat aphan MAC Dorsing Ronghang ahin pen patta kejoi pen kipi. Kardom, pini Karbi Anglong Live Midday News along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang niphai nerkep arni adap porphai kep apor Center ahithi adung kedo Dengkimo apam along akimi Karbi Traditional Music School ingpuponsi men chethap avarsai tame dengponphitlo. Ili Karbi atum ke khei kangthin penang, lasi lo kecharli kethekchot anke chokche. Jutang jubat mate Karbi lun barim lapen kethip ketheng anatthu ta kethek kenangsot. Atheke non an apor ili Karbi lun barim kethek lapente duhuidi duhuijang keman mate kethek aphai sitame jumhek asonsi theklong. Lasi ili Karbi akhei atum ta lun temo lapen kethip ketheng ahin kecharlidun pen paphrangdun nangji pura kedamtang Phre niphai nerkep arni Center Dengkimo aklam along Karbi Traditional Music School ingpuponlo. Karbi Labangso school kangpu arni amatsi men kachethap avarsai tame dengponphitlo. School along thanbangpi ke Monalisa Ronghangpi henlo. Lapen kethan atum mate duhuidi atum ke Romit Timung pen Samson Ingti Hensek atum henlo. Labangso school kopi aphansi ingpupon nangkok ma, laso aputhak klardak pen alanglitum pen le lamthe arju-ik sinang. Documents ni kenangji abangke? La admission along kenangji a-documents lake address proof. Lapen anam abangke Aro Sira Paket. Ma form lo ma, registration labangke men chethap anam abang. Men chethap anam. Form abangke kejoi. Form abangke kejoi. Labangso along photo heihui ta kenangsot lo kadi. Photo patni nangji. Komane abangphu bangphi atum jongsi Karbi akhei nim rokom jutang jubat lapen lun temo kethip ketheng anatthu charliji aphan ning kehang do pulote bangso mobile number 9678783286 along kahumriji aphan ta patirpi atum pen pachinipon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dhin amo aphan birta ingtonpon-ik sinang. Humri dam-iktha, humri dam-iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thu-ik lonang. Augustine Teron aphan maiphu lapen Kumar Kro aphan chunbang arpu pekponsi kedamtang Phre niphai sirkep arni Hidipi Karbi Unemployed Youths Association aro sengponlo. Karbi Unemployed Youth Association aro aring along ta ajakong pathe nangji pu ajok kedamtang Phre niphai nerkep arni Hidipi Sam Teron arong along KUYA Hidipi aro sengponlo. KUYA Bokajan Regional Committee dun maiphu Jackson Kathar pen kachepahemphu amei along tiripi pen maiphu Rahesh Killing, kongchunbang Nobin Tisso lapen Bokajan aro pen chunbang Prakash Teron atum chetongdun. Mei along non kevangji arni KUYA asong ahin pen keklem kedam nangji asai lapen song kachepangtang thekji aphan chethan chimum padoponsi Augustine Teron pen maiphu lapen Kumar Kro aphan chunbang arpu pekponsi kaprek kaprek atum aphan ason ason arpu pekponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 12 Phuloni constituency angkang arlo Tarabasa Benjamin Taro arong PHE asai ahem athengno along MAC Dorsing Ronghang rongthom arat aphan akejoi pen patta kipi asai dengpon. Ongdung Karbi akhei atum ke inglong arit keklem pen loksi kereng-i atumsi ke-ong. Inglong alongle along pensi sok, nempo, arphek lapen kaprek kaprek ason sitame cho-i chosom ponbom sita ahok methang alongle pu chipu-un-e lang ajok Phuloni MAC Dorsing Ronghang ahin pensi la rongthom Johoi Terang, Mohori Rongpi lapen Benjamin Taro arong atum aphan longle apatta ronpon. Neli klemdetlo, neli Congress oti apatta neli long. Seta laso along ke joike kali, aphi ke rong asor aphan patta van 2017. Taita Singti pensi kachari amei along alohi sarpo MAC Dorsing Ronghang, Phuloni ARO along asaiphu Bidya Sing Rongpi lapen rongthom Benjamin Taro pen danglok ongdung arat atum chetongdun. Bangso ahut MAC Ronghang asangho pen kethanpon ateng ke inglong alongle aphan akejoi pensi Phuloni angkang kedo arat atum aphan akejoi pensi longle apatta ronponlo. Lasi kelele adim do-an sitame palelapji pusi Phuloni MAC Ronghang pen ningjepon. Lok weta patta ke kenangsot apotsi dak pini Nangherang ahavar lo, Rongpi arat pen patta pini bipham fill up nang. So, kachepha. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Anglong Live Midday News ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni kimi.